Mari kijing song norok jotono Simon Kha je Bollywood actor Saif Ali Khan botini attack khlaijak mani nogo security guard ro kriton phanase bono bobo haike attack khlaika abno tui tabuk investigation chollai tongo pheba tabuk bo hospital ni release kha mane hospital ni botini hamoi bo bachaka abani yaglo ngai tamkha bo kaisa belai kotorma samun khlaika abani bagan chung bono great ma hino tam hinke kan id je bono a situation hamya jorawo bo last klai tongpruo takuk khoroksa auto sonai eba auto rickshaw sonai o takuk bo tini hospital bono sobirika a je driver amani bagai je Bollywood actor Saif Ali Khan bo bono rutubi hanginai binino thangka thangai bobai malai bobai kabak laika te bono bo hamjak mani borom khlaiei bo bono 50,000 amount bo bono gift khlaika oje auto rickshaw driver no gamani bagai jeng tini Bollywood actor je Saif Ali Khan salute makloi hediba marketing song nok o video no manchak share khlaire hambai